Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс. Уе зӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны ӕвзӕр низӕй рынчынтӕн хостӕ ӕлхӕнынӕн рахай кӕндзысты 75 милуан сомы. Уый тыххӕй парламенты советы ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы финансты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Бутаты Хъасболат. Бӕрнон кусӕг депутаттӕн радзырдта 2002 ӕмӕ 2022 азты бюджеты фӕдыл фыст федералон закъонмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонӕн уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кӕндзысты 3 миллиард сомӕй фылдӕр. Республикӕйы хъалонты ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгтӕ та фӕкъаддӕр сты 333 милуан сомы бӕрц. Уый баст у сӕнуадзӕн акцизты ӕфтиӕгты бӕрц кӕй фӕкъаддӕр, уыимӕ. Уымӕй уӕлдай фӕфылдӕр уыдзӕн бюджеты хардзгӕнинаг хай 3 миллиард ӕмӕ 300 милуан сомы бӕрц. Уыдонӕй 2 миллиард ӕмӕ 542 милуан сомы сты уӕлӕмхасӕн федералон ӕхцайы фӕрӕзтӕ. 756 милуан сомы та хардзгонд ӕрцӕудзысты социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм къабӕзтыл сӕ бюджетон ассигнованитӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн, фӕнысан кодта Бутаты Хъасболат. Республикӕйы тӕрхондӕттӕ уынаффӕ рахастой Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн Россети Цӕгат Кавказы раз цы хӕс ис, уый баххӕст кӕнын. Уымӕн аххосаг у электрон тыхӕй пайдагӕнджытӕ афойнадыл сӕ хӕстӕ кӕй нӕ фыстой, уый. Цӕгат Кавказы энергойы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ Тӕрхондоны уынаффӕйы фӕстӕ 3000 хӕсджыны сӕ хӕстӕ баххӕст кодтой. Афӕдзы райдианӕй компани Россети Цӕгат Кавказы юристтӕ тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтой 7000 искы бӕрц. Ӕдӕппӕтӕй иу миллиард сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй 670 милуан сомы компани райста хӕсджынтӕй тӕрхондоны фӕрцы. Арӕхдӕр электрон тыхӕн нӕ бафидынц цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуӕттӕ. Энергетиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕдзух хӕсджын вӕййынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм куыстуӕттӕ. Уыдон барӕй нӕ фыстӕй ныууадзынц сӕ хӕстӕ, кӕй сын сӕ нӕ алыг кӕндзысты сӕ рухс, уый ӕмбаргӕйӕ. Ахӕм уавӕры ӕндӕр гӕнӕн нал вӕййы ӕмӕ хӕстӕ бахъӕуы ӕрдомын тӕрхондоны ӕххуысӕй. Иосиф Сталины райгуырӕн боныл ӕххӕст кӕны 140 азы. Цӕгат Ирыстоны ветеранты советы уӕнгтӕ абон Дзӕуджыхъӕуы Намысы мемориалы йӕ цыртдзӕвӕнмӕ ӕрбахастой дидинджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Сталины фӕрцы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг адӕм ӕрбангом сты ӕмӕ афтӕмӕй фӕуӕлахиз сты. Йӕ разӕнгардӕй Сырх Ӕфсад размӕ бырста. Канд нӕ бӕстӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Европӕ дӕр фашисттӕй фервӕзын кодтой. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ истори кӕд бирӕтӕ зыгъуыммӕ здахынмӕ хъавынц, уӕддӕр рӕстдзинад сбӕрӕг уыдзӕн. Сталин куы уыдис, уыцы поколени тынг куыстой, сывӕллӕттӕ рӕзыдысты, уарзгӕйӕ сӕ бӕсты, сӕ бинонты, сӕ хъӕубӕстӕты, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ. Ӕмӕ цыдӕриддӕр куыстой ӕмӕ хъахъхъӕдтой, уый кодтой иумӕ. Ӕмӕ алчидӕр йе гъдау зыдта, йӕ хъару зыдта, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ноджы хъаруджындӕртӕ уыдысты. Уыимӕ ма абон бӕрӕг кӕнынц Советон Цӕдисы хъӕбатыр Тогуызты Хъауырбеджы райгуырӕн бон. Абон ыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 100 азы. Йӕ цыртдзӕвӕнмӕ адӕм ӕрбахастой дидинджытӕ. Бирӕтӕ Тогуызты Хъауырбеджы зыдтой сӕхӕдӕг лӕгӕй-лӕгмӕ. Ветеранты ныхӕстӕм гӕсгӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыр ӕрыгӕттӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Тогуызов дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ рӕстӕджы, хӕсты рӕстӕджы хорз хъӕбатырдзинад равдыста ӕмӕ ирон адӕмӕн скодта кад. Йӕ уыцы кадыл хъуамӕ мах ахуыр кӕнӕм нӕ кӕстӕр фӕсивӕды ӕмӕ сын хъуамӕ амонӕм, куыд уарзын хъӕуы Фыдыбӕстӕ, куыд уарзын хъӕуы хӕдзар, куыд уарзын хъӕуы бинонты, сыхӕгты, стӕй де мзӕххӕтты се ппӕты дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дыууынӕм декабрӕй фынддӕсӕм январы онг араздзысты профилактикон мадзал «Зымӕгон фӕндаг». Йӕ сӕйраг нысан – фӕндаггон ӕдасдзинадыл бакусын. Уыимӕ ма шофырты ӕмӕ фистӕгцӕуджыты фӕндаггон фӕткыл хуыздӕрырдӕм сахадын. Зымӕгон хӕдтулгӕ скъӕрджыты хъӕуы уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын. Ног азы бӕрӕгбӕтты фӕндаггон змӕлд сарӕх вӕййы. Митуард ӕмӕ бырынцъаг фӕндаг уавӕр хуыздӕр нӕ кӕны. Уыимӕ фӕндӕгты закъӕттӕ канд шофыртӕ нӕ халынц. Фистӕгӕй цӕуджытӕ уыцы хъуыддагмӕ ноджы сӕрӕндӕр сты. Тӕккӕ тӕссагдӕр ран кӕм вӕййы, фӕндаджы сӕрты уыцы ран ахизынц. Рейды нысан уыдзӕн басӕттӕн кӕмӕн нӕй, уыцы закъонхалджыты ӕрцахсын. Рейдты рӕстӕг ма инспектортӕ фӕсиддзысты фӕндаггон змӕлды архайджытӕм, цӕмӕй сӕрмагонд домӕнтӕм сӕ хъус дарой. Уӕлдай ӕргом мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ здахдзысты сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ. Сабитӕн зӕрдыл лӕууын кӕндзысты, фӕндаджы сӕрты раст ахизын куыд хъӕуы, уыимӕ ма уынджы ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый дӕр. Афтӕ инспекторты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм рейдты фӕрцы фӕндаггон фыдбылызтӕ къаддӕр фӕвӕййынц. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыд, уыцы хабӕрттыл. Уазиты Зӕлинӕ дзы иу цалдӕр равзӕрста, дӕттӕм ын ныхасы бар. Хуссар Федералон зылды снайпертӕн Хуссар Ирыстоны райдыдтой сӕ ахуыртӕ. Сӕрмагонд курсы рӕстӕг рӕстдзӕвинтӕ къуырдзысты ныхмӕлӕууӕджы нысӕнттӕ. Фӕлтӕрджын инструктортӕ сараздзысты ӕфсӕддонтӕн ахуыртӕ, куыд теори, афтӕ лекциты хуызы дӕр. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты ӕфсӕддонтӕ хӕхбӕсты куыд сарӕхсдзысты, уымӕ. Уым сӕ къордтӕм гӕсгӕ ахуыр кӕндзысты сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл. Цыбыр рӕстӕгмӕ уыдон хъуамӕ ныхмӕлӕууӕджы ӕфсад аиуварс кӕной. Ахуырты кӕронбӕттӕны равзардзысты хуыздӕр ӕфсӕддонты снайперский рубеж, зӕгъгӕ, конкурсы къӕпхӕнмӕ. Зымӕджы улӕфӕн бонты агъоммӕ Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ Дыгуры районы скъолаты аразынц ӕдасдзинады уроктӕ. Цӕудзысты сӕрмагонд информацион акцийы фӕлгӕты. Мадзалы рӕстӕг районы скъолаты ахуырдзаутимӕ кӕнынц профилактикон ныхас. Акцийы сӕйраг нысан – фӕсивӕды хъомылад. Ӕмбарын сын кӕнынц, зымӕгон рӕстӕг фыдбылызӕй хи куыд хъахъхъӕнын хъӕуы, уый. Инспектортӕ скъола-интернат «Надежда»-йы ахуырдзаутӕн радзырдтой, каникулты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй, цӕмӕй бӕрӕгбӕтты рӕстӕг пиротехникӕйы конд дзауматимӕ арӕхстгай архайой. Ӕмбарын сын кодтой, пиротехникӕйӕ ӕхгӕд бӕстыхайы пайда кӕнӕн кӕй нӕй ӕмӕ сӕ дзыппы дарӕн дӕр кӕй нӕй, уый. Раст сӕ куы нӕ спайда кӕнай, уӕд арӕх расайынц фыдбылызмӕ. Уыимӕ ма барадхъахъхъӕнджытӕ фӕсивӕды зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ раст куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый дӕр. Мадзалы кӕронбӕттӕны пъӕлицӕйӕгтӕ сывӕллӕттӕн Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл ракодтой арфӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕн фӕзындзӕн ног фадат шофырты ӕрвонгдзинад бӕрӕг кӕнынӕн. Сӕрмагонд тест цӕудзысты, ӕддаг бакастӕй наркотик хъӕстӕ кӕнӕ расыг цы шофыртыл нӕ зындзӕн, уыдон дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд проект. Уым фӕнысан кодтой ӕвдисӕндариуӕджы фӕтк. Афтӕмӕй шофыртӕй исдзысты анализтӕ, бесконтактный детектор кӕй хонынц, уымӕй. Уыимӕ ма шофыртӕн уыдзӕн разы кӕныны бар. Ныртӕккӕ инспектортӕ расыг шофырты иртасынц йӕ миниуджытӕм гӕсгӕ. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй расыг шофырты равзарыны фарста лыггонд нӕма у, хъӕуы йӕ аиуварс кӕнын. Дзӕуджыхъӕу 2012 азы фыццаг хатт бацархайдзӕн ВТБ банкы сӕрмагонд программӕйы. 2010 азы банк 75 милуан сомӕй фылдӕр рахай кодта сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынӕн. Уый къухы бафтыд «Мир без слез», зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн программӕйы фӕлгӕты. Ӕппӕтуӕрӕсеон проекты райрӕзтыл кусынц ВТБ банкы «Здоровая страна», зӕгъгӕ, программӕйы руаджы. Сывӕллӕттӕн хъӕугӕ медицинон ӕххуыс бакодтой нӕ бӕстӕйы дыууын ӕртӕ горӕты. Программӕйы бюджет у 75 милуан сомӕй фылдӕр. Уый 2008 азимӕ абаргӕйӕ у дыууӕ хатты фылдӕр. 2012 азы сӕрмагонд программӕ аххӕсдзӕн Уӕрӕсейы фылдӕр горӕттыл. Мир без границ фыццаг хатт ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕу, Калуга, Липецк, Курган, Иркутск ӕмӕ ӕндӕр горӕтты. Дыууын фыццӕгӕм декабры Дзӕуджыхъӕуы байгом кӕндзысты республикӕйы сӕйраг зазбӕлас. Мадзӕлттӕ ацӕудзысты Ленины номыл фӕзы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы. Уым 11 сахатыл райдайдзысты хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Байгом дзы уыдзӕн Ног азы армукъа, фенӕн дзы уыдзӕн бӕрӕгбоны агъоммӕ конд алыхуызон хъазӕнтӕ ӕмӕ хӕринӕгтӕ. Сабитӕн паркы сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн хи къухӕй ног азы хъазӕн саразын. Изӕры ӕхсӕз сахатыл та Ленины фӕзыл райдайдзӕн бӕрӕгбоны концерт. Кӕронбӕттӕны арвмӕ суадздзысты фейерверк. Ног азы сӕрмагонд трамвай рацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕнфӕндагыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны горӕты администрацийы пресс-службӕ. Трамвай сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой 2002 азыл сӕмбӕлынмӕ. Дыууын фыццӕгӕм декабрӕй ӕмӕ улӕфӕн бонты кӕронмӕ трамвай цин ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинад лӕвар кӕндзӕн горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн. Трамвай срӕсугъд кӕндзысты гирляндӕтӕй, уыимӕ ма дзы ӕвдисдзысты ног газимӕ баст кинонывтӕ. Трамвайӕн фӕндаггаг фидын нӕ хъӕудзӕн. Райсом дыууын фыццӕгӕм декабры Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ акцийы фӕлгӕты байуардзысты тоннӕ ӕмӕ 500 килограммы мандаринтӕ, 500 килограммы кивитӕ ӕмӕ ӕндӕр дыргътӕ. Пайдагӕнӕг лӕвӕрттӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн ратдзысты «Мандариновый трамвай», зӕгъгӕ, акцийы фӕлгӕты. Ныридӕгӕн арӕзт цӕуы ӕртыккаг хатт. Ацы хатт ацӕудзӕн Ленины фӕзыл, райдайдзӕн 12 сахатыл. Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникумы студенттӕ бацархайдтой конкурсы. Цыппӕрӕм курсы студенттӕ бацӕттӕ кодтой презентаци. Темӕ «Ацы дӕсныйад цӕмӕн равзӕрстон?» Арӕзтадон къабазы фидӕны кусджытӕ радзырдтой сӕ дӕсныйады цымыдисагдӕр миниуджыты тыххӕй. Ацы къабаз ныртӕккӕ рӕзы. Фӕзынд дзы ног технологитӕ. Фадат дзы фӕзынд ног хъуыдытӕ цардмӕ бахӕссын. Ӕрыгон специалистты фӕнды техникумы цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй тагъд рӕстӕджы спайда кӕнын. Абон мӕнӕ арӕзтадон техникумы цӕуы конкурс. Цыппӕрӕм курсы чи ахуыр кӕны, уыдоны хсӕн. Равдисдзысты презентацитӕ, кӕцытӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ радзурдзысты, цы дӕсниад равзӕрстой, уыдоны тыххӕй, цы сын бантысти, цӕмӕй равзӕрстой ӕмӕ дарддӕр сӕ куысты бынӕттӕ куыд агурдзысты ӕмӕ куыд кусдзысты, уый тыххӕй ӕмӕ нӕм цыппар азы фӕахуыр кодтой ӕмӕ бирӕ дзырдтӕ базыдтой ӕмӕ сӕ фӕндыд дарддӕр мӕнӕ цардмӕ ацӕуын, уыцы къахдзӕфтӕ кӕнын ӕмӕ цӕмӕй сӕ дӕсниад равдисой ӕмӕ Ирыстонӕн дӕр пайда куыд уа. Жюрийы уӕнгтӕ сты техникумы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йӕ куыстуатӕн дӕсны специалисттӕ чи агуры, уыдон. Се хсӕн арӕзтадон компаниты разамонджытӕ. Амалхъом адӕм арӕх бабӕрӕг кӕнынц ацы ахуырадон уагдон. Ардӕм ӕрбацӕуынц хорз специалисттӕ ссарынмӕ. Иуӕй-иу рауагъдонтӕн та фадат уыдзӕн ахуыры фӕстӕ бацархайын республикӕйы ахсджиаг арӕзтадон куыстыты стажировкӕйы хуызы. Абон мах цы хъуыддаджы лӕуд стӕм, уый у стыр хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕр фӕсивӕд чи сты, уыдон хъуамӕ сӕ куыст зоной, райсомы бон цы кусдзысты, уый. Ӕмӕ абон мах цы куыст бакӕндзыстӕм, равзардзыстӕм, хуыздӕр чи кусы, хуыздӕр чи бацархайдта, чи бакуыста, уыдоны равзардзыстӕм ӕмӕ сын фидӕнмӕ сӕ цард уыдзӕни ӕнцондӕр. Адӕймаг куы зона, райсом бон цы кусдзӕни, уый, уӕд ын уыдзӕни ӕнцондӕр. Сывӕллӕтты театр «Сабийӕн» радтой ног микроавтобус. Транспорт коллективӕн балхӕдта парти «Иугонд Уӕрӕсе». Проект «Культура малой Родины»-йы фӕлгӕты микроавтобусӕй дӕгъӕлтӕ артисттӕн балӕвар кодта парти «Иугонд Уӕрӕсе»-йы регионалон хайады секретарь Ортабайты Тимур. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты культурон райрӕзт у республикӕйы разамынды ахсджиагдӕр хӕстӕй иу. Мы уже второй год. Дыккаг азы ххуыс ӕмӕ ӕмгуыст кӕнӕм сывӕллӕтты театр «Саби»-имӕ. Фарон нын бантыст ног рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ зӕлдӕттӕн кусӕнгарз балхӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сӕм фӕкастыстӕм республикӕйы районтӕм гастрольты ацӕуыны рӕстӕг. Ацы аз та нӕ къухы бафтыд микроавтобус балӕвар кӕнын. Абон сын ӕй кадджын уавӕры балӕвар кодтам. Транспорты хъуыддаг театр къуылымпы кодта къорд азы. Зӕронд хӕдтулгӕ дзуапп нӕ лӕвӕрдта ӕдасдзинады домӕнтӕн. Ныртӕккӕ сфӕлдыстадон къордӕн фадат фӕзынд гастрольты канд республикӕйы районтӕм нӕ, фӕлӕ ма сыхаг регионтӕм дӕр. Театры аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег ног транспорты фӕзынд банымадта тынг ӕхсызгон хабарыл. Конечно, это все Куысты хӕрзхъӕддзинадыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕбӕрӕг уыдзӕн. Стыр нысанӕн ис канд репертуарон политикӕйы нӕ, фӕлӕ ма гастрольты цӕуыны архайды. Уый тыххӕй абоны бон нын у тынг ахсджиаг, стыр бузныг стӕм, ахӕм программӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Хауы, фыццаджыдӕр, сывӕллӕтты театрты куыстмӕ. Ӕрвылаз нӕ республикӕйы сабитӕ арвитынц Ног азы бӕрӕгбонмӕ Кремльмӕ. Равзарынц, ахуыры стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста, олимпиадӕтӕ ӕмӕ спортивон конкурсты уӕлахиздзаутӕ чи уыд, уыдоны. Сабитӕн саразынц цымыдисаг бӕрӕгбоны программӕ. Ацы аз нӕ республикӕйы Кремльмӕ абалц кӕндзысты 36 сабийы. Сӕ иу Змейкӕйы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау Хынцӕгты Аминӕ. Йемӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн йӕ ӕрмӕджы. Хынцӕгты Аминӕ скъолайы исы иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Алы предмет дӕр цымыдис ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй ахуыр кӕны. Ныртӕккӕ ӕртыккаг аз Аминӕйы банымадтой скъолайы хуыздӕр ахуырдзауыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ахуыр кӕнын зын нӕу. Ахуыры йӕхи хорз кӕй ӕвдисы, уый фӕдыл Аминӕйы ӕрвитынц Кремлы Ног азы бӕрӕгбонмӕ. Тынг ӕхсызгон мын уыди, куы мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд мын ӕй куы загътой, уӕд. Ӕз ӕй нӕ зыдтон, цӕттӕ мӕ кӕй кодтой, уый тыххӕн. Мӕ стыр бузныг чи нӕ кӕны, уыдонӕн. Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын мӕ балцмӕ. Аминӕйы ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй урокмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ вӕййы. Йе мкъласонтӕм баххуыс кӕнынмӕ дӕр никуы фӕзивӕг кӕны. Уӕдӕ скъолайы совет лидеровы уӕнг дӕр у. Советы уӕнгтӕ бакусынц скъолайы ахсджиагдӕр фарстатыл. Ацы аз скъолайы хуыздӕр ахуырдзаутӕй иуӕн фадат фӕци Ног азы бӕрӕгбонмӕ Кремлмӕ ацӕуын. Ацы аз куы ӕрбадзырдтой бадӕттын хъӕуы кандидатурӕ, зӕгъгӕ, уӕд ӕппындӕр бирӕ нӕ ахъуыды кодтам. Уайтагъддӕр ӕрлӕууыдыстӕм Аминӕйы кандидатурӕйыл. Цӕмӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алывӕрсыг у йӕ куыст скъолайы мидӕг. Алырдыгӕй дӕр зыны. Аминӕ иттӕг хорз ахуыр кӕны, у активон, йӕ музыкалон арӕхстдзинӕдтӕ дӕр нын ӕдзух ӕрхӕссы уӕлахиздзинад. Ныр Аминӕ балцмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны, ахуыр кӕны ӕмдзӕвгӕтӕ, уыимӕ ма фӕнд кӕны фӕндырыл ацӕгъдын дӕр. Ахуыр кӕны музыкалон скъолайы ӕмӕ йын хуыздӕр цы музыкалон уацмыстӕ уайынц, уыдон ацӕгъдынмӕ хъавы Кремлы бӕрӕгбоны. Музыкалон скъолайы ахуыры рӕстӕгмӕ Аминӕйы къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Цалдӕр хатты сси республикон ӕмӕ ӕппӕтдунеон конкурсты ӕмӕ ӕркастыты уӕлахиздзау ӕмӕ призер. Афтӕмӕй йӕм хи фӕндыр уӕвгӕ дӕр нӕй. Ис нӕм бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын дыууӕ ныхасы сӕ иуӕй. Уый у Хынцӕгты Аминӕ. Ахуыр кӕны уже фӕндзӕм аз. Тынг бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕм и. Мӕнмӕ гӕсгӕ нырма бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтдзӕн Аминӕйы къухы, ӕмӕ мӕ уый тынг уырны. Ног азы бӕрӕгбонмӕ Кремлмӕ ацӕуыны кадджын бар Аминӕмӕ кӕй ӕрхауд, ууыл цин кӕнынц йӕ ныййарджытӕ дӕр. Уыди ахӕм хабар, что хуыздӕртӕ рвитынц Мӕскуымӕ ӕмӕ Аминӕ дӕр бахаудта се хсӕн. Ӕхсызгон цыма вӕййы, ӕхсызгондӕр ныййарджытӕн цӕттӕ кӕны ӕхсӕвӕй-бонӕй, уырнгӕ дӕр дам мӕ нӕ кӕны. Ӕрвылаз нӕ республикӕйы Ног азы бӕрӕгбонмӕ Кремлмӕ ацӕуыны фадат вӕййы алы районты сабитӕн дӕр. Се хсӕн ахуыры йӕхи хуыздӕр чи равдыста, уыдон. Стӕй хи хардзӕй ацӕуыны фадат цы сабитӕн нӕй, уыдон дӕр. Ацы аз нӕ республикӕйы Кремлмӕ ацӕудзысты 36 сабийы. Мӕскуй исун фӕууй хъӕбӕр аллихузон программӕ. Ёлки уӕлдай ма фӕццӕунцӕ цирк Никулинамӕ, удта фӕццӕунцӕ Мосфильми музеймӕ. Ачи анз цӕудзӕнцӕ ма никкидӕр планетариймӕ. Мах республики дӕр уодзӕй тагъд планетарий, фал нуртӕкки фӕййиндзӕнцӕ нӕ цӕдесон тӕккӕ фиццаг планетарий. Никкидӕр ма нӕ пълӕнтти ес, нӕ сувӕллӕнттӕй тӕккӕ скъухтдӕрдзийнӕдтӕ кӕмӕ еуӕхӕн дууӕ сувӕллони выступать кӕндзӕнцӕ Кремлевский двореци культурный программи хӕццӕ. Хуыцаубоны Аминӕ иннӕ сабитимӕ араст уыдзӕн Мӕскуымӕ. Ныр та уал йӕ цымыдисаг балцмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Хуасдзауты Алинӕ, Цъехтай Венго, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уал эфиры цыбыр рекламӕ нӕ уазӕг чи у, уый базондзыстут йӕ фӕстӕ, банхъӕлмӕ кӕсут. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Кафджытӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ, инструменталон сфӕлдыстады дӕснытӕ. Дзӕуджыхъӕуы райсом ацӕудзӕн республикӕйы хихъӕппӕрисадон къордты дыккаг ӕркаст Иры фарны гала-концерт. Уым адӕмы зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй барухс кӕндзысты республикон конкурсы ӕркасты фондз номинацимӕ гӕсгӕ. Сӕ арӕхстдзинад чи раргом кодта, уыдон. Ацы ӕркаст арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары разамынды ххуысӕй. Ацы аз сфӕлдыстадон ӕркаст Иры фарн снысан кодтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 160 азы бонмӕ. Сфӕлдыстадон ӕркаст расидт республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар. Сфӕлдыстады хӕдзар разамонӕг абон ис нӕ студийы. Уый у Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕриаты Валери. Валери, де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Феликс. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Конкурс Иры фарны сӕйраг хӕс у ӕрмӕстдӕр адӕмон хӕдахуыр къордтӕн баххуыс кӕнын ӕви ма йын ис ӕндӕр нысаниуӕг дӕр? Ӕмткӕй райсгӕйӕ, зонӕм ӕй, адӕмон сфӕлдыстад цы у, уый, уымӕн ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстад ӕрмӕст къордтӕ ӕмӕ кафӕн къордтӕ не сты. Уый фыццаджыдӕр ууыл дзуры, цӕмӕй нӕ культурӕ, нӕ аивад, стӕй нӕ адӕмон сфӕлдыстад ма фесӕфа, фӕлӕ дарддӕр кӕстӕртӕ кӕстӕртӕ иннӕтӕм лӕдтой. Ерманы цы конкурс кӕнӕм, ӕркаст афтӕ зӕгъӕм нӕ, уый фыццаджыдӕр рацыдис нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ, фӕндонмӕ гӕсгӕ. Мӕ фарон арӕзт ӕрцыди, ӕмӕ фарон нӕ къухы цы нӕ бафтыди, уыдон сӕ барӕсугъддӕр кодтам ӕмӕ дыккаг хаттӕй сарӕзтам. Ӕмӕ мӕ бон зӕгъын у, уыйбӕрц рӕсугъд фӕсивӕд федтам, уыйбӕрц курдиатджын фӕсивӕд федтам, ӕмӕ нӕ бон зӕгъын у, афтӕ зӕрдӕбынӕй адӕмон сфӕлдыстадӕн фесӕфын нӕ Ирыстоны, стӕй цы фӕсивӕдмӕ цы адӕм цӕуынц, уырдӕм, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдиагӕй цӕуынц ӕмӕ цы куыст кӕнынц, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ рӕсугъд рауади. Районты сӕхи тынг хорз бацӕттӕ кодтой, ӕз ма иу хатт зӕгъын, фаронимӕ баргӕ ацы аз бирӕ рӕсугъддӕр арӕзт ӕрцыди. Ир афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ иууылдӕр ӕрмӕстдӕр ӕхцайы фӕрӕзты тыххӕй, уый дӕр бынтон раст нӕ уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ уыйбӕрц не сты, цӕмӕй афтӕ зӕгъӕм, хиуый руаджы ныггуыпп кодта ӕмӕ нӕ культурӕ размӕдзыди. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ сты ӕххуыс, дӕттынц ныфс, ома. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ цы хоныс? Призовой фонд? Призовой фонд. Ма цас у? Йӕ ӕппӕтӕй ӕртӕ милуан. Фӕлӕ куы райсӕм, цал номинаци нӕм ис ӕмӕ цал коллективы, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕ зӕгъӕм, дзы алкӕмӕ дӕр милуантӕ рхаудзӕн. Цыдӕртӕ рхаудзӕни, фӕлӕ уый ууыл дзурӕг у. Ӕмӕ уыцы къордтӕ чи сты, уыцы коллективтӕ чи сты, уыдон не мбарынц, республикӕйы стӕй адӕмы рох кӕй не сты, кӕй хъӕуынц, уый. Сӕйрагдӕр ӕрхъуыдомӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дӕтты уый районтӕн се хсӕн конкурс ӕмӕ цӕмӕй хуыздӕр сӕхи цӕттӕ кӕной, афтӕ зӕгъӕн ис. Разӕнгарддӕр сӕ кӕнын, афтӕ нӕм нӕ кӕсы? Номинацитыл куы афӕлгӕсӕм, цавӕр номинацитӕ дзы ис? Алы жанр дӕр дзы ис. Ӕрфарон мах афтӕ бакодтам. Зӕгъӕм, кафджытӕ, зарджытӕ, инструменталон ӕмӕ бирӕ афтӕтӕ. Фӕлӕ ацы аз мах уыдон ныууагътам ӕмӕ махмӕ куыд у асмӕ гӕсгӕ дӕр. Йер куы зӕгъӕм, зарӕггӕнджыты къорд ацӕргӕ адӕм сты, уӕд сӕ куыд абарӕм, гыццыл сывӕллӕттӕ кӕм зарынц, уымӕ гӕсгӕ, да? Кӕрӕимӕ сын абарӕн нӕй. Дыууӕ дӕр зарӕггӕнӕг къордджытӕ, къордтӕ. Фӕлӕ сӕ афтӕ скодтам ацы аз азтӕм гӕсгӕ хистӕртӕ, кӕстӕртӕ ӕмӕ астӕугруппӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ номинацитӕ баззадысты, фӕлӕ фылдӕр дзы фӕзындис. Иу цалдӕр номинацийы афтӕ сыл куы дӕ зӕрдӕмӕ дзы фылдӕр мыййаг бахъуыды кодтай исты искӕй? Махӕн иуылдӕр, махӕн иуылдӕр нӕхи нӕхи сты уыд, мах сӕ хорз зонӕм. Мах жюрийы уӕнгтӕ дӕр уыдысты иууылдӕр адӕмон, нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары чи кусы, уыдон. О, уымӕн ӕмӕ фарон мах ӕрбахуыдтам, цӕмӕй йӕ зӕгъын, цӕмӕй йӕ зоной адӕм дӕр. Фарон ӕрбахуыдтам мах нӕхи кусджыты нӕ, фӕлӕ республикӕйы зындгонддӕр аивады чи кусы, уыдон бахуыдтам жюрийы уӕнгтӕм. Мӕн уый фӕстӕ ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм, ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ районы управленийы кусджытӕ дӕр, стӕй районы управленийы сӕргълӕуджытӕ дӕр. Ома, сымах коллективты хуыздӕр зонут, сымах семӕ кусдзыстут сомбон. Ирабон чи рбацыди, фыццаг хатт чи федта уыцы къорд, уымӕн зындӕр уыдзӕн схӕццӕ кӕнын, фыццаг бынат, дыккаг бынат кӕмӕн радтой. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр раст у. Мы сӕ мах зонӕм и райдайӕны дӕр, стӕй абон цы уавӕры сты, стӕй ма сӕ конкурсы дӕр куы фенӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, махӕн ӕнцондӕр зӕгъӕн у, фыццаг бынат ӕмӕ дыккаг бынат чи райсдзӕн, уый. Ӕмӕ ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын, алы жанрмӕ дӕр кафджытӕ, зарджытӕ, театр, фӕндырдзӕхст, инструменталон, алы ран дӕр дзы адӕймаг фены рӕсугъд, зӕрдӕмӕдзӕугӕ адӕймаг. Ир дзы ахӕм сывӕллӕттӕ федтам кафынмӕ, федтам дзы заргӕ чи кӕны, федтам дзы фӕндырӕй чи, афтӕ мӕ цӕстытыл уайынц, фӕндырӕй чи цӕгъды. Уӕдӕ инструменталон къорд дӕр ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, зӕгъӕм, дӕлӕ кӕрдзынӕй цыппар адӕймаджы куыд рӕсугъд цӕгъдынц, нӕ? Алагири дзӕбӕх лӕппуйы федта, фӕндырӕй афтӕ цагъта ӕмӕ загътон, ай уал оркестрмӕ бакӕ. Гыццыл лӕппу. Зарӕггӕнӕг бирӕгъы зӕнгӕй зӕгъӕм, нӕ? Елхоттӕй иу чызг, сӕ нӕмттӕ сын тӕккӕ хъуыды дӕр иу чызг, иу 15 азы йыл цӕуы, мӕ ирон театрмӕ сценӕмӕ ракӕ. Ахӕм дзыхы ныхас ын уыди, ахӕм уӕздан уыди сценӕйы. Уӕдӕ Мӕздӕджы Веселыйы хъӕуӕй дыууӕ хойы, уыдон Къоста куыд кастысты, стӕй абоны бон дӕр ма сӕ адӕймаг хъуыды кӕны, уымӕн ӕмӕ сӕ фысгӕ сӕ нӕ ныккодтой, ӕмӕ нӕ бафарста дӕ зӕрдыл кӕй зӕрдӕйы баззайынц. Уый та цы дӕтты? Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ сомбон иуылдӕр артисттӕ уыдзысты. Махӕн нӕ хӕс дӕр уый нӕу. Махӕн нӕ хӕс уый у, цӕмӕй абон районты, хъӕуты ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау, ирон культурӕ ма фесӕфа. Уымӕ сӕ адӕм зоной. Ӕз ӕдзухдӕр афтӕ фӕзӕгъын, уыцы къордтӕм чи цӕуы, уый фыццаджыдӕр фыдмитӕ нӕ кӕндзӕн. Уый хъусы ирон музыкӕ. Уый хъусы йӕ мадӕлон ӕвзаг. Уымӕн йӕ фарсмӕ цы хистӕртӕй, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, амонынц ӕгъдауы фӕдыл, хорз цы у ӕмӕ ӕвзӕр цы у. Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр махӕн дӕр нӕ куыст уый у. Номинацийы тыххӕй дӕр дӕу тыххӕй бафарстон, цӕмӕй райсом гала-концерт уыдзӕни кӕронбӕттӕн конкурс ӕркастӕн ӕмӕ аивадуарзджытӕ цы фендзысты, цӕмӕй сӕ сцымыдис кӕндзыстут? Мах ӕртыккаг турӕй схонӕн ис, гала-концертмӕ равзӕрстам, фыццаг бынӕттӕ чи рцахста, алы номинацийы дӕр уый. Уыдзӕн дзы иу 26 номер, афтӕ зӕгъӕм. Концерт уыдзӕнис иу сахатмӕ рдӕг, чи зоны гыццыл фылдӕр, фӕлӕ фыццаг бынӕттӕ чи рцахста алы жанры дӕр, уыдон хуынд ӕрцыдысты ацы гала-концертмӕ. Уымӕн ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгы къухӕй ис, ӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис дипломтӕ, кӕй рамбылдта, уый. Ма уый уыдзӕни стыр бӕрӕгбон, тынг ӕм нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Призовой фонд дихгонд ӕрцыди ӕви? Адих уый уайтагъд адих кодтам. Уымӕн алы номинацийӕн дӕр номинацитӕ дзы бирӕ и. Ӕмӕ алы номинацийӕн дӕр йӕхи призовой фонд. Бирӕ не сты, фӕлӕ сӕ тыххӕй уыдон сты ныфсы хос, ӕз афтӕ фӕзӕгъын. Ӕмӕ райсом уыцы дипломтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты, алы район, районтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы къухӕй. Конкурс арӕзт ӕрцыд дыккаг аз, фыццаг аз цӕймӕ ацы аз баст уыди зоны Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырды. Фарон фыццаг фыццаг уыдис мӕ ницӕмӕ бабастам, уыдис афтӕ, цӕмӕй фӕлварӕны хуызӕн уыди, фӕлӕ тынг уӕддӕр нӕхи тынг бацӕттӕ кодтам. Ацы азы Къостайыл ном дзы кӕй ардтам, уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ районтӕ сӕхи тынг бацӕттӕ кодтой. Ахӕм диссаджы равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ уый фӕстӕ ма афтӕ дӕр загътон цыдӕр районы. Ай равдисын хъӕуы иннӕ адӕмы дӕр, уымӕн ӕмӕ концерты хуызӕн сӕ цӕттӕ кодтой сӕ равдыстытӕ. Дворецты, клубты ӕмӕ зӕн иу хатт равдисынӕн ӕвгъау у. Уадзут ӕй афтӕ цӕттӕ, цӕмӕй ма иннӕ хатт дӕр искуы равдисӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕмбырд ӕрцӕуынц районы ӕппӕт рӕсугъддӕр ӕмӕ сӕм курдиатджындӕр цы коллективтӕ ӕмӕ цы адӕм вӕййынц, уый. Мӕ фидӕмӕ та цы цӕстӕй кӕсут? Фидӕмӕ цы нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕм бафтауӕнтӕ бирӕ. Се ркӕсмӕ ног хъуыддаг афтӕ у, ӕдзухдӕр афтӕ зӕгъ, мӕсты кӕнын нӕ хъӕуы. Мах дӕр ӕй сӕдӕ азы нӕ кодтам. Скодтам ӕй дыккаг хатт. Йе рдыккаг хаттӕй кӕй скодтам, уым дӕр та равзӕрстам, цы дзы ис ноджы фӕхуыздӕр кӕнын, уый. Уымӕн ӕмӕ абон дзургӕ дӕр ӕй кӕндзынӕн, афтӕ дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй районты хсӕн дӕр уа конкурс, ӕркаст. Уӕд диссагдӕр уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ мах ӕртӕккӕ ӕмткӕй ӕвзарӕм жанрты мидӕг. Фӕлӕ ма хорз уаид, ахӕм конкурс ма йӕхи мидӕг куы уаид, районтӕй чи хуыздӕр йӕхи бацӕттӕ кодта, зӕгъӕм, иу цы равдыст. Уымӕн ӕмӕ районтӕн сӕхи мидӕг дӕр куыд гала-концерт афтӕ цӕуы. Уый дӕр ӕвӕццӕгӕн разӕнгард кӕнид районты, ноджы диссагдӕр ӕрхъуыды кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ӕз дын куы зӕгъын, йӕ бон ахӕм концерттӕ ӕмӕ ахӕм равдыстытӕ вӕййы районты ӕмӕ адӕймаг фӕхӕлӕг кӕны. Адон горӕты цӕуыннӕ сты. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, горӕты куыддӕр ӕндӕрхуызондӕр цӕуы. Районтӕм, чи зоны, куыддӕр афтӕ зӕрдӕбынӕй дӕр бакӕсӕн ис, уымӕн ӕмӕ сӕхи артисттӕ сты. Бузныг, Валерий, зӕрдӕ дардзыстӕм, конкурсӕн стыр фидӕн кӕй и, ӕмӕ фидӕн азты дӕр ӕй кӕй дзы архайдзысты адӕм ӕмӕ сӕ дӕсныйад кӕй ӕвдисдзысты, еуыл. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай ӕмӕ бӕлвырд дзуаппытӕ ӕмӕ фӕрстӕн кӕй радтай, уый тыххӕй. Бузныг дӕуӕн. Стӕй ма иу хатт зӕрдыл лӕууын кӕнын, абон нӕм уазӕгуаты уыд республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары разамонӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕриаты Валерий. Ныхас кодтам райсом Ирон театры сценӕйыл конкурс «Иры фарн» куыд цӕудзӕн, ууыл. Боксӕй уӕрӕсейаг ерысты юниорты хсӕн ӕвзист майданы хицау сси Дзукъаты Давид. Ерыстӕ цыдысты Налцыччы. Архайдтой дзы нудӕсӕй дыууын азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Дзукъаты Давид фондз хатты бацыд тохы. Дыууӕйы дзы фӕуӕлахиз нокаутӕй. Фӕлӕ финалы йӕ ныхмӕлӕууӕг тыхджындӕр разынд. Ныр куыд зӕгъы, афтӕмӕй ууыл ныфс нӕ сӕтты. Дарддӕр ӕндӕр ерысты бацархайынмӕ ӕмӕ хи ноджы хуыздӕр равдисынмӕ разӕнгард кӕны. Ныридӕгӕн йӕ тренеримӕ цӕттӕ кӕныныл балӕууыд. Куыд цӕуынц тренировкӕтӕ, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Фыдӕбон бирӕ куы кӕнай, ӕнтыстджындӕр уӕд уыдзынӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Дзукъаты Давид. Бирӕ азты дӕргъы йӕхи фӕлвары боксӕй. Тырны уӕлахиздзау суӕвынмӕ. Ныр йӕ фӕнд йӕ къухы бафтыд. Тренировкӕтӕ кӕны алы бон дӕр дыууӕ хатты. Дзукъаты Давиды ныхӕстӕм гӕсгӕ боксӕй архайынмӕ йӕ разӕнгард кӕны ацы спорты хуызы цы техникӕтӕй пайда кӕнынц, уый. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уымӕй фидауы бокс ӕмӕ дзы арӕхстджынӕй йӕ хъарутӕ ӕвдисы. Ахӕм приемтӕ Давид ныридӕгӕн цъындцӕстӕй дӕр акӕндзӕн, фӕлӕ ууыл не нцайы. Фӕнды йӕ йӕ арӕхстдзинад фылдӕр кӕнын, уыимӕ ма тырны спорты бӕрзӕндтӕм. Уыди йын фондз тохы, дыууӕйы дзы фӕуӕлахиз нокаутӕй. Юниорты хсӕн Уӕрӕсейы ерысты финалы Дзукъаты Давиды ныхмӕлӕууӕг разынд тыхджындӕр. Ерысты тӕрхонгӕнджытӕн уынаффӕ рахӕссын зын уыди. Афтӕмӕй, уӕлахиздзауыл банымадтой Белгородский областы минӕвар Никита Воронины. Пересмотрим ошибки и будем работать над своими ошибками уже с тренером. Турнирмӕ Давид йӕхи рагацау цӕттӕ кӕнын райдыдта, ӕмӕ ӕнӕуый дӕр афтӕ. Архайы Цӕгат Ирыстоны дӕр цы алыхуызон ерыстӕ саразынц, уым. Мы готовились, как обычно, усердно тренировались. Подошел я хорошо к соревнованиям. 2 недели до России на Плиевском манеже турнир был по мужикам, там побоксировали, три боя провели там тоже. И 2 недели на подготовку на Россию, подготовились на Россию. Ацы ахсджиаг турниры Дзукъаты Давид кӕронбӕттӕн тохмӕ рацыд йе нӕниздзинад цудыдӕй. Фӕлӕ уыимӕ турниры хатдзӕгтӕ нӕ бӕтты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ныхмӕлӕууӕг хуыздӕр цӕттӕ уыд ӕмӕ йӕхи иттӕг хорз равдыста. Последствия могут быть плохие. Спортсмен боксӕй ахуыр кӕны 10 азы. Йӕ тренер Сланты Владимир куыд зӕгъы, афтӕмӕй Давид рингы куыд ӕмбӕлы, афтӕ фӕархайы. Йӕ тыхтыл тыхтӕ ныр дӕр ӕфтауы. Йӕхи цӕттӕ кӕны иннӕ аз Европӕйы чемпионаты бацархайынмӕ. Кӕмӕн фӕхӕрдыстӕм, ууыл уже 23 сыхӕсти, дыууӕ мӕртазы, мӕ иннӕ азы Давид фыццаг номерӕй кусчерис. Мӕ цӕттӕ кӕнджыстӕм Европӕмӕ. Европӕйы размӕ ӕртӕ цыппар бон минимум хъуамӕ уа. Мӕ уыцы Европӕйы йогнӕн куыст уыдзӕни, уыдзӕнӕн бирӕ турниртӕ, турнирты хъуамӕ нӕхи равдисӕм. Дарддӕр Дзукъаты Давидмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ерыстӕ ӕмӕ турниртӕ. Уый ӕмӕ йӕ тренерты ныфс ис, спорты бӕрзӕндтӕм кӕй схиздзысты, уымӕй. Уый тыххӕй та хъӕуы тренировкӕтӕ кӕнын ӕмӕ уӕд сызгъӕрин майдан къухы бафтдзӕн. Гогаты Марат, Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиагӕй арвитут нӕ ног фембӕлдмӕ.